try again. We still holding it down, abafraid. Sisithembiso nothando kubazala abalilayo, mandikunike iflower zakho mambandla ngusaphilayo. Usakhumbula ngisithi ndakubambela intake kushiyayo, ndiyavuma kwakufantuka kungona amalanga afikayo. This is for uStar uNhlanhla noNodeleza, leka iPesh Qhayiya noSiyabulela. This is for ubuhle ovayo nomabhebeze, ndiyanithembisa sophuhla kungekudala masiyosebenza. This is for my lovely daughter uMbali katatakhe, Shima one and only kangibakekho ngapha kwakhe. Yini Thixo mdali khawubakhusela ubagade, ubagcine ubathande kude kube ngona phakade. This is for my Andi Linathi sisonke nasi. This is for makazi ndithe nkosi phakunobanzi, ndandimbiza ngomama wayengithanda engangabazi. Sikhonza St John sebengalala engathandazi. This is for my fellow hustlers nabaphangeli. This is for my fans abaxhasi nabalandeli. Le bus iyahamba bizwa ngemva kangakhweli, khosekusele nje kancane sifike pha bangasakheli. Siyabanyanga ngengoma cause lo mculi kwaliyeza, mhlawumbe ungangayikholwa iblow until uyibona iyeza. Fane wasijonga sathana khonto uzawuyenza, sisophumelela sonke amaphuphethu siyowafeza. Majita mayaspana zinyinika ziyarenkisha, esigilana ningazi drop out amshiywa qhanda failisha. Ogaza mane nichekiche ndiyaspeeda nikwazi usilekisha. Sing your own song abalandeli baza kubekisha. Umdali wabazisa emhlabeni uba mabasixhobise, ndabusoko sekhayeni incwadi azange bamrhobisa. Xa ndigrand ndizawukha iflat erhef igcwala ama-homies, but before that zawuqala nge-upstairs mama ma-promise. Strato ngifundisile ndaphila ndahamba sigoli, nomdadu silumkisile ndiyanqina nama ndizisoli. Umzali usikhulisile kunzima imali akayirholi, ngasijaji ligalela ityiwa kombona kuthiwa kasipoli.